sensasinya itu bernafas sangat lega. Kemudian ditarik sampai kepala atas. Ini adalah alat anti mendengkur atau anti mengorok. Cara kerja alat ini adalah dimasukkan ke dalam lubang hidung. Di bagian ujungnya sini dimasukkan ke dalam lubang hidung. Kemudian sirkulasi udaranya terletak pada bagian depannya sini. Ini terbuat dari bahan karet, yang ini terbuat dari bahan plastik. Cara penggunaannya itu masukkan ke dalam lubang hidung. Dan ketika digunakan, sensasinya itu bernafas sangat lega. Lubangnya untuk hidungnya terasa lebih besar, sehingga ketika saya tidur tidak akan mendengkur atau bersuara. Lega sekali. Ini adalah alat anti mendengkur dengan cara digigit. Di bagian dalamnya jika dibuka, di sini ada dua buah alat utama. Yang ini, bagian biru ini dimasukkan ke dalam bagian depannya, dipasang. Jadi di sini ada tempat untuk menggigit gigi bagian atas dan gigi bagian bawah. Masukkan ke dalam mulut, kemudian gigit. Maka tidak akan mendengkur atau bersuara ketika tidur. Ini adalah alat mendengkur dengan cara dimasukkan ke dalam lubang mulut. Di bagian dalam, seperti ini bentuknya. Lucu sekali bentuknya, lihat seperti sebuah empeng bayi atau dot bayi. Di sini dimasukkan, di bagian lubangnya sini masukkan lidah kita. Maka tidak akan membuat kita terbuka mulutnya. Contohnya seperti ini. Ini adalah alat anti mendengkur dengan cara dipasang pada bagian kepala. Alatnya ini cukup lentur ya. Cara penggunaannya itu dipasang pada bagian dagu, kemudian ditarik sampai kepala atas. Seperti ini. Ini efeknya, ini dagu saya akan ketika dalam keadaan diam gitu ya, tertarik ke atas sehingga ketika tidur tidak akan sampai terbuka mulutnya seperti ini. Sehingga ketika tidur tidak akan mendengkur atau mengorok. Ini adalah jam tangan anti mendengkur. Dengan menggunakan jam tangan ini, ketika kita tidur, itu seperti ada sebuah perlakuan, yaitu akupuntur elektrik. Bagian belakangnya sini ada gel yang harus dipasang 2 buah. Kemudian baterainya dipasang, baterai A3. Cara kerja dari jam tangan anti ngorok atau mendengkur ini adalah, di sini ada bagian yang diputar, ada nomor 1 sampai nomor 7. Ini akan menentukan besar kecilnya getaran strum yang diberikan oleh jam tangan ini kepada tangan kita. Semakin tinggi nomornya, ini semakin besar tingkat setrumannya ketika kita mengorok atau mendengkur. Misalnya saya bicara seperti ini, denyut nadi saya itu semakin cepat, maka alat ini akan menyala dan langsung menyetrum tangan saya. Ini sama aktivitasnya ketika mengorok. Denyut nadinya itu tinggi dan membuat alat ini bekerja menyetrum tangan kita. Tapi jangan khawatir, setrumannya itu ringan, tidak terasa sakit, dan ketika mendengkur, suara dengkurannya akan lama-lama hilang. Wow, unik sekali alat ini.